phi ma. O, to, de wan theh cha phi tæ yow lai ki phi. Ha, ta, ta. Jai u leh katu klu kamtu tæ katu tæ bin ka ria nga maya bha. Katu tæ bin ko spend time nga, katu tæ bin ko theh cha theh dud nga. Katu tæ sup yang wa sa chisien ka wa jo. Nang krek kat swi sang tæ. Mha swi skit krek kat. Tæ swi krek kat tæ sa bai. Nei ba i pyrthai ni emi. Lada krek chitom i da yoh i bam. Lada krek chitom i ym yoh i bam. Im em bok Blai i kam ki sim ki doh. Tu yoh bok bam. I bok Blai i pyrthai ni. Bok krek chitom i, bok em slon i. Mha swi i. Kam tæ tæ tæ, khnang wa tæ yoh i la ka bam. U bru u wa, ka man sa tæ ju ong Blai. U bru u wa yarap o, u bru u wa yarap ya lade, Blai u tæ yarap o. Yes, o, o skit. U bru u wa yarap ya lade, u Blai le u tæ yarap o. Chibuk nga, ngam yarap o pyndngai nga, i tæ yarap o pyndngai nga. I tæ yarap pyndngai nga to. U minot o. Minot u krek kot, minot u khih u krek. Mani minot u krek kot, minot u khih u krek. Tæ pynyoh katæ. Katæ ka man jait katæ. Katæ da chait tæ da yarap hi Blai nga, o skit kamtæ. Kawa ong kitæ. Kawa ong kitæ. Lada jubok la nga tæ da. Mem sama. Tæ duwai ya o hi Blai. Khoi hi am, khoi hi am ai. Khlem sum. Pynyoh itæ hi no, itæ le. Blai to spirit, spirit yong, spirit. Da kynmoo i Blai. Itæ spirit yong i da kwah ki u leh itu, itu, itu. Tæ e u Blai tæ bor i. Oh yes, nia thoh ka to Blai u leh u roh jai. Mha ong ban tæ cho cho khreh cho. Tæ miat ne. Why reproduction is essential for organism. Reproduction is a fundamental features of all living organisms. It is a biological process through which living organisms produce offspring similar to them. Reproduction ensure the continuance of various species on the earth. In the absence of reproduction, the species will not be able to exist for a long time and may soon get extinct. Yes, sñiawthooh phi tæ. Second one. Which is better mode of reproduction, sexual or asexual? Why? Sexual reproduction is a better mode of reproduction. It allows the formation of new variant by the combination of the DNA from two different individuals, typically of each sex. It involves the fusion of male and the female gamete to produce variants which are not identical to their parent and to themselves. This variation allows the individual to adapt to constant changing and challenging environment. Also, it leads to the evolution of better reproduction, allows very little or no variations at all. As a result, the individual produced are exact copies of their parent and themselves. Oh, sñiawsuk. Why is the offspring formed by asexual reproduction referred to as clone? Ri, bang sang tæ sur phi? Wara chikatu, wa da yooluti o, wa rwai tæ sur phi. Itu sur toh i favorite song yong nga. Kwah wa rwai ki phi. Dem jooh yoh por phi nga. Pynlut phi ki por phi du chrup u tuklu i. Dang heini chat kylla u tuklu i phi. Dang itæ khyndiat yong bru phi yoh por phi nga. Khublei chibun. Yeiwa em por phi nga. Katu da suk mynsiem yong nga waroh chirta. U phi wa nga. Man waroh chikatu ym em sa suk mynsiem phi. Wa em lang phi chirup wa nga. Ria i krum de u thok i phi. Khana i phi de skhiat de skhiat bai. Wa waroh chikatu. Waroh chikatu ym em suk mynsiem o. Jingjar mynsiem ya wa miet step sngi sñiaw ni mynta yong phi. Tyngsar bai o bai daw thok daw chukor phi nga. Tyngsar bai o bai daw ngait pynchoi phi lane bai daw bud phi daw em kamon kamon re. Dem itæ dang heini sñiaw o. Wa da yoh skhiat phi, wa da man skhiat phi kam katu ka mia tam ki yong nga. Lem ong phi waroh chikatu, ma di ong phi nga waroh chikatu. Wa kamtæ man phi na tæ. Da yoh nong pyrkhat, da spend time nong phi. Ria, ria i da ong lem em sap i nga waroh chikatu. Katni hi e wa em sap o. Ade, kynmo ka didi katæ. Kynmo ka, tliaw ka. Em bru de wa mia ya nga, ka wa mia ka didi. Ka didi donhi ko e ko thaw ko pynlut ko pynsep i nga. Mia sang ka nga. Manda em pisa, da yoh pisa biang o. Da blai kreh, da blai khih o. Kynmo ka. Kamon ka ma ai kani. Kwah sang ka yoh. Kamon ma ai, man pho katni. Da slem ki por, um jooh ya chem ki i. Ngait o jan, em pho hei kmen sñiawbha. Wei jingkyrkhu, wa the u Blai ha pha. Wa kynmo tympang. Kamon ma ai, man pho katni. Da slem ki por, um jooh ya chem ki i. Ngait o jan, em pho hei kmen sñiawbha. Wei jingkyrkhu, wa the u Blai ha pha. Wa kynmo tympang o, ya ki por kiwa da dep lai kang wym yoh de katu. Hei tæ sñiaw o wa toh da sep ai ya pha. Kamwa da mut a, nadooh nachwa ki sngi yei ni i sñiaw o ya pha. Dir ta ha nga wym kut ki. Manda dum wei silat hei tæ sdang o u thoh u phet. Ka luti u lai chapha pa ya wym em thaw ni nga. Lyngkot wa khia katni ba o hei jingim yong nga neibhah i maya yong pha wa da e pho ha nga. I kmen nirkhai wa pha da mada ki i le wan chwa ki sngi ye ni i sñiaw o ya pha. Dir ta ha nga wym kut ki. Ye ni sa wa u pynsñiaw ya pha katu. U rai ha ki dei wi la hei jingsilat wa khroo chong suk wa maya cha jngai na nga. Manda dong wei silat hei tæ sdang o u thooh u phet. Ka luti u lai cha pha pa ya wym em thaw de ya nga. Lyngkot wa khia katni ba o hei jingim yong nga neibhah i maya yong pha wa da e pha ha nga. Map i nga, map i nga didi. Sñiaw jingbakla yong nga tangwa leh pda ya oi pha. Katu u luti yong nga ym poi de cha pha. Pha katu da heh kyrdan ni pha. Daw yoh pha man tip kam i ye. Ymtoh kam nga. Hei kyrdan police kani. Leh ynde ka man. Leh ynde ka ka man. Tæ na lam. Yarap kat wa ye kat wa lah mi. Ta ong i tu pa mi yow e khmat u ya nga. Pait dat u nga kat kat dini bai. Dooh neibynta ka election. Ish, pyrdi u kmen, pyrdi sñiawbha. Wan enjoy ka ri ya wa nga poi yung kai ni ka jia. Leh sang u tu pa ro ni kat kat ni bai. Katang heh katang sih, katang heh katang sih bai u. Leh em em outing ko ta ka tu jok. Tæ lam, phi wa nga ma ting jok jok i. Kat u pa yong phi wan, u sar kwah u chong pat u jok. Yow man sang o. A pynlut jak i brai sang. Tan jak to krum i sñiawsih. Yoh chwa mi tang i jingim. Area em kam jingim kam kani. Khmat khmat da lut. I doh i phot da lut. I khmat sliang da doh. Kamtæ ong phoi suk i jingim yong nga ria.